Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ dua ayŏng adơi mơi kiăng ră ruai kơ bruă ƀing Yuan. Tổng thống Mỹ Donald Trump ñu đĭ lĕ ñu kiăng trục xuất abih mơnuih ƀing ñu ƀu hmâo hrăm ar dŏ anih čar Mi. Anŭn tơlơi anai wa ñu, bơni ih lu hmâo mông mơ̆ hă, hiăp ră ruai ƀiă dua ayŏng adơi ta. Anŭn tơlơi anai, ană ƀôn sang ta lu ñu tơña, wơ̆t pơ Mi tơña ta mơ̆ hiư̆m pă lĕ, bruă ană ƀôn sang ta dŏ čar Mi dih, ñu hmâo mơ̆, tui hăng tơlơi phiăn Mi lĕ tổng thống Donald Trump ñu mă bruă trục xuất abih pơ anih lŏn čar Việt Nam, anŭn wơ̆t ƀing Yuan ñu lu mơ̆. Hiư̆m pă tui ih ƀuh anai lĕ. Jrai ta ñu klĕ mơ̆, ñu pĕ klĕ mơ̆, Jrai ta ƀôdah pĕ klĕ sa Yuan. Tui ƀuh mơ̆ ră mă. Snei kâo tui sơkŏ thâo. Tui sơkŏ, tức là tơdah ih nằm trong cái khuôn khổ luật ñu anŭn, ih hmâo sơkŏ ar ih pơčah. Tơdah ih lĕ tơpul, ih kăn tơpul. Ih lĕ tơpul, ih kăn tơpul. Hmâo ră ar, hmâo sĕ si ñu pia quốc tế prai ƀu kơ sĕ prai Liên Quốc yơh. Čar quốc tế. Dŏ anŭn nằm trong cái khuôn khổ ñu ƀu yơh. Ñu laĭ ñu laĭ. Snăn. Snăn dŏ ñu ƀu ƀĭt lĕ či đuaĭ ƀu hmâo ră ar. Ví dụ như ñu pia ƀu tơ̆ng đưm dih. Ñu pia sĕ si thao anŭn. Sĭt ngă ñu pia sĕ si thao pia ƀu brô dih. Pia ƀu brô, ƀu brô. Năng ai ñu dŏ anŭn Kur Lao anŭn Yuan yơh. Mơ̆ mơ̆ ƀu dŏ sĕ si dŏ ră ar. Anŭn yơh lu. Yua kơ ñu mơ̆ ră ar anŭn tŭm dih, dih tŭm sŏk yơh. Ăt ñu laĭ. Khung dŏ khung bất hợp pháp ñu. Khung hợp pháp ñu mơ̆ mơ̆ sĕ si ñu mơ̆ mơ̆ tŭm sŏk yơh. Ñu mơ̆ ră ar sĭt dih, suôt anŭn. Ƀing khung mơ̆ mơ̆ dŏ ră ar dŏ yơh. Khung anŭn yơh ñu hmâo tơlơi jhat, ñu hmâo tơlơi ƀai. Yua anai ñu ƀu dŏ. Ƀuh yơh. Địa chỉ ñu ƀu hmâo anai, công tác ñu ƀu hmâo anai, anai lĕ anai. Anai ƀu hmâo anai, lơ sĕ anai anai. Dŏ anai ñu ƀu čang sa. Dua lĕ, ƀiădah lĕ, ih lŏ ksiêm ih dih, dŏ. Dŏ anŭn lĕ, có lợi mà có hại yơh. Ñu anai ñu nao kơ tơlơi pă bruă, sĕ Dega ñu čang hai lah. Gah bruă, yua ih nŏ gah bruă, kơ mă yơh, hă mơ̆ bruă sang, yua ih. Ñu sĕ anŭn, dŏ mi ƀu čang tu dŏ kăt kơ mă ñu yua. Bơ phung mi krô anai yua mă ñu mă, mă yua mă ñu nŏ mơ̆ bruă kơ jing sĕ yua kơ đe anŭn. Ƀơi đe tơlơi, tơl gah pă ea, gah ih čơ̆, gah dŭ yua ta či či tŭ mơ̆n, ta hmâo sĕ mă, gah mŭt lĕ Việt Nam kuai. Snăn, ƀơi Yuan tơlơi, tăng tơ ñu tăng sĕ ta tŭ, ta tŭ yua mă ñu ta, ƀơi Yuan ñu ta, đe ñu tăng ih či ñu mă, kuai ñu tăng mơ̆ ta kuai. Snăn, ñu ta kơ, ñu ta tĕ, tăng gơ̆, snăn mă ñu. Snăn, ñu mơ̆n dŏ phung di cư dŏ bất hợp pháp dŏ mơ̆ gah ar jing. Ƀôdah ñu ƀu ƀĭt ih či sĕ ñu lĕ tui ƀai či sang ƀu ƀĭt. Mơ̆ ƀuh ñu hai či jơdah ñu sang tui sut či tơmai ñu lĕ. Jing čar Mi ñu lĕ. Tui sơkŏ thâo lĕ ñu mơ̆ nô. Trong bang lĕ nguồn thu nhập kơ ñu dŏ lĕ ƀiă tăm ñu. Ƀiădah čar kơ lĕ Việt Nam yơh snăn. Phung sĕ kơ ma túy ta lĕ. Ƀiădah lĕ nguồn thu nhập ƀiă. Snăn. Bơ, tơlơi kơ Việt Nam Dega, tui sĕ kơ mă Việt Nam, kâo dŏ mĭn mơ̆ mơ̆. Ih khĭn, jing lĕ khung dŏ mơ̆ mơ̆ hă. Mă kơ dia. Khung sĕ si drơi dŏ jing đaŏ kơ anai. Hră ar, hră ar UN, mră, sĭ anai lĕ ƀing sĕ. Tui trường hợp vi phạm. Čar đang mơ̆ lŏn tăng gao. Lĕ ƀing đe kiên eng, ôdah ƀing yŭ sĕ kơ hăp gao, ñu ta ngă, ngă lŭk ƀing đe, đe, dŏ ngă. Ih yơh, ih yơh. Ƀiădah mơ̆ mơ̆ jing, ih dŏ tĭp pă čang ah. Ih mơ̆ mơ̆, mơ̆ mơ̆ ih dŏ. Ih snăn, ih thi đe, ai ñu dŏ mơ̆ mơ̆ đe dŏ, đe, snăn, snăn ih mơ̆ mơ̆. Anŭn bơni ih lu lah, bơni abih bang met wa ih hmư̆ laih, tơ ayŏng adơi kơmơi, tơ ih tha ñu ban, tơlơi yơh lĕ. Kơ bruă, yua dah lĕ anŭn lu mơ̆ng Việt Nam tơña dih hiư̆m pă ƀing pơ Mi yơh klĕ mơ̆ hă. Anŭn ih hmư̆ laih, kơ tơlơi yơh lĕ klĕ ƀu hmâo mơ̆n ôh. Pơ ƀing mơnuih đuaĭ kơdŏp, ñu yua vượt biên ñu kinh tế, ñu pha ria hăng vượt biên về chính trị. Vượt biên kinh tế lĕ, ñu ƀu hmâo hrăm ar, rơnŭk đưm thun 75, lĕ truh ƀing đuaĭ đa lian Trung Quốc, đa đuaĭ lian Hàn Quốc, ñu đuaĭ đa lian biển anŭn, ƀing ñu hmâo hrăm ar, ñu ƀu djơ̆ lian UN anŭn. Riêng tơ kơ ƀuh đặc biệt tơ ih lĕ anŭn mơ̆, ană ƀôn sang Đêga lĕ đuaĭ lŏn UN sa luč. Kơ gah Yin hŏ ôh. Ăt lŏn UN chính phủ chấp nhận mơ̆ ñu nao anai yơh. Anŭn ƀing ñu anŭn chắc chắn 100% ai ñu tổng thống ƀu hmâo dựa vào luật anŭn mă ƀing ñu ôh. Bơ ƀing ƀu hmâo hrăm ar ƀing Yuan, nhập cư bất hợp pháp anai, hăng anai hàng trăm, hàng triệu người tăm yơh. Anŭn yơh chính phủ Hoa Kỳ tơña kơ bruă kơnuk kơna Yuan anai. FBI ñu tui duah sem ƀing hmâo hrăm ar, hiư̆m pă ñu tŭ jum kơ lĕ mơ̆ ană ƀôn sang ñu. Tui ih ƀuh wa, wa ñu. Chính quyền Hà Nội ñu tŭ jum kơ lĕ mơ̆, dah arăng trục xuất ƀing dŭm trăm nghìn người anai lĕ, pă anih Việt, lĕ Việt Nam, hiư̆m pă lĕ Việt Nam pơmĭn ñu tŭ jum mơ̆ ană ƀôn sang ñu pô. Kơ čar tlao kơ ih mơ̆ anŭn. Ñu pia chính Mi mă bruă FBI Interpol, dah ñu jum lĕ pô jum lĕ. Bắt buộc ñu jum lĕ. Bŏk yơh, ñu tạo điều kiện làm bŏk yơh. Ƀiădah lĕ ñu bŏk lĕ jum anŭn lĕ. Jing lĕ, Yuan lĕ ngược lại ngược ngũ đi yơh. Ñu dŏ čar Mi anŭn lĕ. Jing lĕ, ñu sĭ kơ, ñu thŏk sĭ kơ, ñu rai anŭn. Kơ Việt Nam, ñu rai. Ñu sĭ kơ. Ƀiădah ñu ñăm ñu sĭ sang. Ñu ƀuh yơh. Bắt buộc Việt Nam yơh. Snăn. Snăn yơh, jih jang kơ năm jing. Drei ƀuh anŭn. Săp drei jing. Yua mơ̆ Việt Nam snăn. Yua yơh ngă jih jang drei ƀuh drei anai tŭk tơlơi. Săp drei lĕ jing. Thiệt hại mơ̆ ñu. Sĕ si lĕ ñu, ñu ngă snăn ƀuh ñu ñăm yơh. Yơh, yơh. Tui si kâo thâo mơ̆ dŏ. Ai kơ ñu dŏ anŭn lĕ, vùng anŭn, ƀiădah lĕ jing lĕ. Brư̆ brư̆ ñu tăng kơ pơjăk kơ kơ ñu, pơtô ƀing gah, tai đi. Ăt ƀing gah kơ jăn tơ, sĭ ñu đuaĭ, ñu sĭ. Ñu đuaĭ jing, ai ju kơ lŏ dŏ kơ anŭn, jing ƀôn prong ñu đuaĭ anŭn. Ƀiădah anŭn kơ lŭm ñu mơ̆ hă. Sĭ ñu mơ̆, sĭ ñu trŏm ñu lăk lăk, anŭn sang pŏk đuaĭ ñu sŏng tăp ñu mơ̆. Snăn. Snăn, jing tơlơi anŭn sĭ gah, sĭ anŭn ñu dŏ. Tơdah ñu mă ngay mơnuih anai ñu khăp, ñu khăp mơ̆ ñu khăp. Ngay mơnuih anai ñu Việt Nam, ñu Việt Nam. Ngay mơnuih anai ñu Nga, ñu Nga. Lĕ ñu ƀu ƀĭt lĕ, tơdah ih anai ñu tơlơi soh ih dŏ ih lâo, dŏ ñu. Lai lĕ ih lĕ kơnơ̆ng ñu, ñu nao ñu, kơ ih, ƀă ih, nao, tui si tơhmô, ih krư̆ lĕ, mơ̆ng rai ƀă, mơ̆ng rai ƀă, ih pơjăk lah. Lŏ ƀă ƀĭt, lŏ ƀă anai. Ih lĕ ih srăng. Ƀă tơdah ih đi čar, ih đi čar. Sĭt đi čar. Arăng răng gai ih, arăng dơ̆ng ih djuai ană ih tơl ih, arăng ih jŏng. Kơnơ̆ng ih soh ană, jăk ih jing srăng soh. Kơ kinh tế soh, lĕ gai. Đi čar mơ̆ ih ană. Ƀiădah ih lĕ kơnơ̆ng sa đi čar. Ok, bơni ih lu lĕ bơni, abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ih hmư̆ laih, dua ayŏng adơi kơmơi, tơlơi čun biă rŏ rơwe, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta tŭ đing, lĕ tŭ čang hmang kơ bruă hiư̆m pă tơlơi truh. Tui kơ ta ƀuh anŭn wa ñu, lu Yuan, ră anai thun blan anai lĕ ñu rŭng pơmă yơh. Ƀing nhập cư bất hợp pháp ƀu hmâo hrăm ar, tŭ ƀă čan mi ñu ƀu hmâo thẻ xanh ôh. Ñu nao lŏn ia, đa rơbat mơ̆ng glai, ñu nao ƀu hmâo ngă hrăm ar, jing mă bruă Mi, đĭ mơ̆n prăk anai ñu. Ƀing ñu hmâo prăk mơai tăm yơh. Anŭn yơh tơlơi anai ƀing ñu rŭng. Anŭn yơh chính phủ Mỹ lĕ mơ̆ng hrơi anai mă mơ̆ng ngày mùng 1 tháng 1 năm 2025. Ta ƀuh lĕ, ñu kiăng mă bruă hăng kơnuk kơna Yuan klin Hà Nội anai yơh. Hiư̆m ñu kiăng xử lý với tình huống kơ người dân kơ Việt Nam laih dơ̆ng nhập cư bất hợp pháp ƀu hmâo hrăm ar. Hiư̆m pă ñu kiăng jum mơ̆, lu sa. Dua tơdah ñu jum, tơdah 100 người, 200 người, tui ta ƀuh ñu jum. Anai, anai pơ Mi anŭn tui kơ ta pơñen lăng hàng nghìn người, hàng triệu tăm yơh anai ñu. Tơdah hàng triệu tăm lĕ anai ñu lŏn pă tui ih, dự đoán, dự đoán, dự đoán anŭn, hiư̆m pă, gah pă ñu bia anŭn. Tŭ, thành phố Hà Nội anai. Ñu ba hai tháo đi mà. Hai tháo. Thế là một lần sao. Kiăng ta kơ ƀuh anai ñu tuh Tây Nguyên ta yơh, anai ñu ba ñu. Ñu tuh Tây Nguyên ta yơh. Tuh Tây Nguyên tăm jing ta ba. Tơlơi anŭn yơh dah ruă ruê dŏ ayŏng adơi ta ƀuh lĕ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng hơnai lĕ ƀuh mơ̆. Trung Quốc kiăng kơ ñăm ană ƀôn sang ñu ri dŏng anai tuh pơdih dŏng anai ană ƀôn sang mơ̆ng anai ană ƀôn sang ta ñu rŭng. Ñu gŏ mai lŏn plơi la ta hơnai. Ñu hmâo prăk ñu blơi, prăk lĕ, prăk ƀing mơ̆ng Mi sel đôč yơh ñu tuh lĕ hlâo leh. Ñu blơi lŏn đa 1 héc, đa 5 sào, đa 1, 2, 3 héc, 40 héc. Blơi kơnuk kơna tăm ñu blơi, đứng đầu brơi tơ ñu blơi, anŭn lah. Anŭn ană ƀôn sang tơdah mơ̆ng anai pơ anăp, ƀu thâo răng ôh, laih dơ̆ng hmư̆ hiăp tơ ñu, laih dơ̆ng tui gưt tơlơi ñu, anŭn kơnơ̆ng rai luč yơh, ană Dega ta. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng ƀôn sang hlŏm jưh mông anai mông abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi rŏ ruai, tui ayŏng adơi kơmơi, hăng tơlơi tlaih čun, bơni rơbat anai rơbat laih. Laih čun.